Lamsogo Srangsatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteo kaisa bwkhago coronavirus ni bagwi tongkosong lukurok kiri korok wnglaijak. Tei kaisa kubuni bwkhago ADC chongmari no kitingwi hasteni hachwk kami rogo bo thwngrwng tongkhor achai tungphla laijak. Sangrong salo IPFT ni bwkhaktwi Khumulwngo khadumung phunukjakha dam 24 ni bagwi, tamoni hwnmale Khumulwng amchaini khoroksa IMW Tipra Motor Worker Union ni Probir Debbarma no raida chayatwi romani bagwi borok tini khadumung phunukha. Khadumung phunukthani omo haino sakha, tongmung Probir Debbarma no dakti dakti ni phiyokya hwnkhe bwskangni salo teibo choba kwtal khlaina hwnwi. Tei aboni logi logi tei khoroksini borokni mungwi case tongmani borokni o case no bo rwsawi nanani hwnwi bagwi. Tongmungno Probir Debbarma no phiyokya hwnkhe bwskangni salo jora thakplaiyani bagwi choba kwtal khlainai hwnwi IPFT ni bwkhaktwi sakha IPFT ni PAC chairman Ganesh Debbarma. Hambai rwo, joto Tripura basino chwng je Central Committee bai, IPFT ni Central Committee bai gosimung rwjak je Khumulwng division o je 18 ta village no twiwi je chwng tinini je strike dakukmani, obo chwng tabuk sak jora je 1ta baji tongo, tini sak jora chwng sai mankha joto area o office, adalot, school, college, tai joto gari gura jotono totally stop wngwi thangkha, kebo phano khulok liya. Obono karon je chini je o bon khaimani obono karon je chini takhuk IMWU ni Tripura Motor Worker Union ni o Khumulwng division ni chini active worker je bono osoi osoi BJP ni dusarop bai ba BJP rok obono bono hamya khlaiwi kok silchamung bai je horni 3ta somoyo thangwi bo thumani nijini nogo thangwi romwi naharkha. Oboni bagwino chwng sai mano o jaga gotno o Probir Debbarma ni kunu a jaga involve kwrwi. Oboni bagwino je case bono chwng bina sotte mukti naio, bina sotte bono yakarwi ma rwnai. Tai o case ni sate sate tai baki sat jona no je case khlaimani bumung rwjak, tabuk bongni case diary tongmani, obono bina sotte borokno rosai mannanai hwnwi chwng tinini bon success, bon khlai tongo. Boni bagwi taibo chwng decision naharo bwskangni je 10 khwna tai soni 10, 11 chini Rajya Committee IPFT ni joto Brotherhood Organization no twiwi chwng o jaga Khumulwngo no je 12ta ni simi meeting chengnani digi thang tongo. O meeting o chwng decide khaijaknai, bo jodi 10 tarik khwna je bono kuto tisa pina kok, kuto tisa jodi mukti manya hwnkhe IPFT Central Committee wansai khwna chwng decide khainai. Boni bagwi chwng tini no advance kok sao, obo hai no chini demand tongnai IPFT Central Committee jodi obono mukti riya hwnkhe chwng o jaga onirdisto kalni bagwi kaisa bon khlainani bagwi chini target tongo. Boni bagwi jai hok jengna tangkha, phiyaba IPFT Central Committee ni upore no chwng tabuk sak jora depend khai tongo. Khumulwng kaisa division, bo je division Central Committee bai chwng bini bisingtwi chwng tabuk je bon khlaimani, oboni bagwi chwng tak sacha. Taibo oro tini taibo kha khammani bisingtwi chwng je tabuk jora chini je tini oro pikita rok jotono thanao thangwi kaisa chini bikhub kha dumani phunuk laikha. Oboni bagwino chwng dukhu nangjak je arrest wngnai chini Pradip Debbarmani nukhungni je borok rok dukhu nangma hai chwngbo joto Tiprasa IPFT rok chini kaisa kormi arrest wngmani bagwi chwng dukhu prokash khaio. Hambai. Tini oro khlaijakma hai Tripura haste joto ADC amchai rok khlaijagwi tongo. Na, ang to sachingo bo saka, chini Khumulwng division ni 18ta ADC village no twi chwng tabuk jora bon khlaiwi tongo. Hasteo coronavirus ni bagwi rwng bedego belai hamya wngwi tongkha, taklai bisingni joto rwng swrwngnairokno pass khlainani tei UGC ni guidelines rokno tisanani sanmung twi sangrong salo NSU rwng swrwngnai mothani bwkhaktwi hasteni rwng montrini thani bwskango tongma thai bwskango khorang tisajakha. Hasteo coronavirus ni bagwi rwng bedego belai hamya wngwi tongkha, taklai bisingni joto rwng swrwngnairokno pass khlainani tei UGC ni guidelines rokno tisanani sanmung twi sangrong salo NSUI ni bwkhaktwi hasteni rwng montrini thani deputation rijakha. Yagulo rwng montri bai malaiwi borokni sanmung sakha NSUI mothani adong Somrat Rai. Phiyaba patimung thaio tongnai police rok khorang tisanairokno romwi police complex o tlangwi thangkha. Mothani adong Somrat Rai sakha, omo hai jora hamya wngwi tongma jora Tripura hasteni joto rwng swrwngwi tongnairokno pass khlainani nangnai tei UGC ni raidarok tisanani nangnai hinwi sanmung yapharjakmani rwng montrini thani NSUI ni bwkhaktwi tei hasteni montri okrani thani bo. আন্দোলন রুখা যায় না, যাবে না। যায় না, যাবে না। পুলিশ প্রশাসন হায় হায়। হায় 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 হায়। পুলিশ প্রশাসন হায় হায়। হায় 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 হায়। পুলিশ প্রশাসন হায় হায়। যাবে না। পুলিশ প্রশাসন হায় হায়। হায় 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 হায়। পুলিশ প্রশাসন হায় হায়। হায় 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 হায়। পুলিশ ঠেলিয়ে দিয়ে এনএসইউআই আন্দোলন রুখা যায় না, যাবে না। হায় হায়। হায় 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 হায়। শিক্ষা ব্যবস্থাকে ভেঙে চুরমার করে দিচ্ছে এই সরকার, নিপাত যাক। নিপাত যাক, নিপাত যাক। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। দোস্ত, গণতান্ত্রিকভাবে আন্দোলন করতেছি, আরে পুলিশ ঠেলিয়ে দিয়ে এইভাবে কি? কি শুরু হইছে? কি শুরু হইছে? কি শুরু হইছে? আমরা এখন বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! লড়ছে কে? লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। এই লড়াই করছে কে? এই লড়াই। আমাদের এই ঘেরাও আমরা বারবার প্রতিনিয়ত আমরা শিক্ষামন্ত্রী, মুখ্যমন্ত্রী থেকে শুরু করে এই রাজ্যের বিভিন্ন সরকারকে আমরা বারবার বলেছি যে ছাত্রদেরকে, সকল ছাত্রদেরকে প্রমোট করে দেওয়ার জন্য। কিন্তু বিভিন্ন রাজ্যে আমরা দেখেছি বহুত বিভিন্ন আমাদের যেই স্টেটে পাঞ্জাবের মতো সরকার, আমাদের কংগ্রেস সরকার, ওইখানে শিক্ষামন্ত্রী, সকল ছাত্রদেরকে প্রমোট করা হয়েছে। তাহলে কেন ত্রিপুরার ছাত্রদেরকে প্রমোট করা হচ্ছে না? তার জন্য শিক্ষামন্ত্রীর বাসভবনের সামনে আমরা বসলাম। শিক্ষামন্ত্রীকে এসে আমাদের সাথে কথা বলতে হবে। যতক্ষণ পর্যন্ত আমাদের কথা না বলবে, এতক্ষণ পর্যন্ত আমরা এখানে বসে থাকবো। আর শিক্ষামন্ত্রী আমরা দেখলাম যে এখানে আসার পর এত পুলিশ প্রশাসন, আজকে যে বন্ধ হচ্ছে, এখানে তো কাউকে দেখলাম না, এখানে তো প্রশাসন কোথায়? আজকে আমাদের ছাত্রদের স্বার্থে আমরা ছাত্রদের কথা চিন্তা করে আমরা এখানে এসেছি। শিক্ষামন্ত্রীকে বলতে হবে যে সকল ছাত্রদেরকে প্রমোট করার জন্য আজকে আমরা এখানে এসেছি। আমাদের লড়াই চলবে, এই লড়াই দেখি কতটুকু পর্যন্ত আমরা এখানে বসে থেকে শিক্ষামন্ত্রীর সাথে আমরা দেখা করতেই হবে, শিক্ষামন্ত্রীকে আসতে হবে, না হলে আমাদের এই লড়াই চলবে। Hasteni hukumu mukumu tang bedekni seborokno twi Bubagra Kor Amloni kokthum tei hukumu dagimung bedekni luajimung bai sangrong salo hukumu mukumu bai kwrwngjak kokthum tei hukumu dagimung tang bedekni tangphang Roton Biswas ni thani sanmung rwgwi swikwlai yapharjakha. Hasteni hukumu mukumu tang bedekni seborokno twi Bubagra Kor Amloni kokthum tei hukumu dagimung bedekni luajimung bai sangrong salo hukumu mukumu bai kwrwngjak kokthum tei hukumu dagimung tang bedekni tangphang Roton Biswas ni thani sanmung narwgwi swikwlai yapharjakha. Sajakha, bemuk coronavirus ni bagwi tong kosong lukurok samung humung kwrwi rang kwrwi wngwi tongma hai hukumu mukumu bai kwrwngjak rokbo belaino jora hamyani bisingo langma choliwi tongo. Borokni sanmung chukya borokni omo hai borokrokno khoknwi saikhe rangni chubachu rinani. A salni deputation rimao phai manjakha hukumu mukumu bai kwrwngjak Debashis Adhikari, Narayan Biswas no karwi kubunirok. আজকে সংস্কৃতি সংসদের তরফে আমাদের ডেপুটেশনটার বিশেষ কিছু কারণ ছিল। প্রথমত, আমাদের অনেক শিল্পী যারা বিভিন্নভাবেই অসুবিধায় আছেন আর্থিকভাবে, তাদেরকে সাহায্যের জন্য সরকার একটা সিদ্ধান্ত নিয়েছেন এবং সেই প্রশংসাযোগ্য সিদ্ধান্তে বিশদ ব্যাপারটা জানার জন্য আমরা এখানে এসেছিলাম এবং আমরা কিছু আবেদন নিয়ে এসেছিলাম। আমাদের আবেদন ছিল যে সমস্ত শিল্পীদেরকে যেন 2000 টাকা করে দেওয়া হয়, এক নম্বর। দু নম্বর হচ্ছে প্রকৃত দুস্থ শিল্পীদেরই যেন সাহায্য করা হয়, সেখানে যেন অন্যভাবে অন্য কোনো শিল্পী যারা দুস্থ নন অথচ আছেন, সেখানে যেন লিস্টটা সেভাবে তৈরি করা হয়। আর তৃতীয় যে ব্যাপারটা আমরা এখানে এসে জানতে পারলাম, সেটা হচ্ছে যে সরকার সিদ্ধান্ত নিয়েছেন সঙ্গীত শিল্পী এবং নৃত্যশিল্পীদেরকে সাহায্য করবেন, কিন্তু প্রকৃতপক্ষে যারা আনুষঙ্গিক যন্ত্র বাজান কিংবা যারা মঞ্চ তৈরি করেন বা নাট্যশিল্পী যারা আছেন, মূকাভিনেতা আছেন, বিভিন্ন রকমের শিল্পী যারা আছেন, তাদের জন্যে বিশেষ কোনো ব্যবস্থা আমরা দেখলাম যে এই যে একটা তালিকা তৈরি হয়েছে 1289 জনের শিল্পীদের সাহায্য করার, সেখানে এই সমস্ত শিল্পীরা নেই। সেটাও আমরা একটা আবেদন রাখলাম যে সমস্ত শ্রেণীর শিল্পীদের যাতে সাহায্য করা হয়, এবং সেই আবেদনের জন্যই আমরা আজকে এখানে সবাই মিলে ডেপুটেশনটা দিয়েছি। কি আশ্বাস দিয়েছেন? হ্যাঁ। কি আশ্বাস পেয়েছেন? আশ্বাস পেয়েছি যেটা সরকারের তরফ থেকে একটা যে ডিসিশন নেওয়া হয়েছে, সেটা আমাদের মাননীয় অধিকর্তা মহাশয় পালন করছেন এবং ভবিষ্যতে আমরা যে কথাগুলো বলেছি, সেগুলো উনি সরকারের কাছে ওনার মতো করে যেভাবে অফিসিয়ালি কাজ হয়, সেভাবে উনি জানাবেন। আপনার নাম? আমি দেবাশিস অধিকারী, সাধারণ সম্পাদক, সংস্কৃতি সংসদ। Sangrong salo IPFT ni bwkhaktwi Khumulwngo kha dumung phunukjakha dam 24 ni bagwi. Tamoni hinmale Khumulwng amchaini khoroksa IMWU Tripura Motor Worker Union ni Probir Debbarma no raida siri thike romnani bagwi kha dumung phunukjakha. Laithangni sal kisa swkang Khumulwngni Dukmali hati BJP bodolni habanogo hor phwnangmani patimungo police khoroksa IPFT bodolni adong Probir Debbarmano rommani. Probir Debbarmano dakti dakti phiyoknani bagwi IPFT bodolni bwkhaktwi sangrong salo phung dam 6ni simi salsani bagwi Khumulwng amchai kholopjakha. A salo kitingwi Khumulwng amchaio kwbangma naimwthangbo thepajakha. Bodolni bwkhaktwi MLA Biswaketu Debbarma sakha, laithangnai kwcham yaksi haphangni slai BJP haphangni jorao hasteni ADC amchaio regional bodolrokno phan kwrwi khaina naio tei achomsa IPFT no norwi ADC ni achukthaio achukna naiwi tongo BJP bodol hinwi sakha. এই খুমুলুং এরিয়ার আমরা আইএমডাব্লিউ মোটর ওয়ার্কার্সের প্রেসিডেন্ট প্রদীপ দেববর্মাকে অ্যারেস্ট করেছিল মিথ্যা মামলা করে। এটার প্রতিবাদে আমরা 24 ঘন্টা IPFT central committee বন্ধ রেখেছে এবং আগামী কালকে সকাল 6টা পর্যন্ত এই বন্ধ জারি থাকবে। তো কিরকম সাড়া পেয়েছে মনে করছেন? সাড়া বলতে এখন তো শুরু হয়ে গেছে, এখন পুরা আপনারা ঘুরে দেখুন না, সব পুরা এডিসি কিছুই খোলা নেই, পুরা বন্ধ। আপনার নাম? হ্যাঁ? আপনার নাম? আমার নাম বিশ্বকেতু দেববর্মা, SGS IPFT party. Sakbario khoroksa borokni thwi kupulung mangkwthwi mankha, abono twi amchai kitingwi uanalaijak patimung July talni 4 salmario. Sakbario khoroksa borokni thwi kupulung mangkwthwi mankha, abono twi amchai kitingwi uanalaijak patimung July talni 4 salmario. Swrangsal horo Sabrum Agartala National Highway Monu Bazar thana khobjak Sakbari amchaio khoroksa umor sokjak borokni mangkwthwi mankha thwi kupulung khe. Police rokni bisingtwi saimankha, swrangsal hor dam 4 tama jorao Sakbari lama ganao khoroksa borokni thwi kupulung mangkwthwi kwlai tongkha hinwi koktwma manwi Monu Bazar thanani police rok patimung thaio logi logino thangwi sogwikha. Mangkwthwi tisawi uansukjakha, malkhung thutaiwi kharwi thangjakha hinwi. Thwinaini mung wngkha kamini Mohon Tripura, umor bisi 80ni slai kwbang, saimankha bo khoroksa Sak Bazar hatio mui kwthwng thai kwthwng phalwi chanai hinwi. Bharat hakotor bai baksano hasteo bo coronavirus manjakmani mari bangrwk bangrwk salbrumno hasteni joto hati lahar tei baniya khainairokni bisingo nukjakha mungsa hojak kwrwi tei raida mani mani nukjakliya. Bharat hakotor bai baksano hasteo bo coronavirus manjakmani mari bangrwk bangrwk salbrumno hasteni joto hati lahar tei baniya khainairokni bisingo nukjakha mungsa hojak tongmani kwrwi tei kerong raida mani mani kwrwi. Bukhugo mask kwrwi, haiphano haste haphang kok chamani bukhugo mask kwrwi khe fine rinani nangnai hinwi, phiyaba tabuk baniya khainai tei lamao ongkhornai rokno coronavirus bai choba khlainani bagwi hojak khlainani bagwi Bubagra Khor Agulini Abhoynagar hatio Abhoynagar Hati Somiti, All Tripura Merchant Association tei haphang naikolnaini luajimung bai hatio phainai tei baniya khainairokni bisingo hojak panda khlaijakha. এখানে দেখুন যে আপনারা করোনার সময়কালে আমরা কিছু কিছু জায়গায় বাজারও শিফট করেছি, যাতে ভিড়ভাড় কমে যায়। বিভিন্ন জায়গায় ছোট বড় করে ছড়িয়ে দেওয়া হয়েছে, মানে সাইকেল, গাড়িতে করে পাড়ায় পাড়ায়ও পাঠিয়ে দেওয়া হচ্ছে। তো ওই সময়ের সুযোগেও কিছু কিছু বসেছে। পাশাপাশি এর আগে থেকেও মানে বেকার সমস্যার একটা চাপও আছে, উৎপাদন। আর এই বছরে আপনাদের করোনা যতটাই আমাদের হোক না হোক, আমরা যেটা বাজার এবং এগ্রিকালচার এবং বিভিন্ন খান্তে যে রিপোর্ট, তাতে কিন্তু সবজি উৎপাদন আমাদের গত বছরের তুলনায় অনেক ভালো হয়েছে। এই পরিস্থিতিতে আমাদের অনেক ভালো হয়েছে। সেই উৎপাদিত সবজি কৃষকরা, নতুন নতুন কৃষক সে বাজারে এসে বিভিন্ন জায়গায়ও বসতে বাধ্য হচ্ছে। তো এটা প্রশাসনের নজরে আছে এবং এটাকে সার্বিক শুধু এখানে নয়, আরও অনেক জায়গায় আপনাদের এই কৃষ্ণনগরে অনেক জায়গায় বসেছে, এরকম ছোট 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 ছোটভাবে দুই এক জায়গায় প্রথমে একজন, পরে দুইজন, এরকমভাবে বসে। এটা সার্বিকভাবে এটা যেমন পৌর পরিষদের আন্ডারে আছেন, পৌর নিগমের আন্ডারে, তো পৌর নিগমের থেকে এটা চেষ্টা করতে হবে। পাশাপাশি আমি আমার সদরের থেকেও আমি সবাইকে নিয়ে আবার কথা বলবো, যাতে এটাকে একটা শৃঙ্খলা করা যায়। সেটা আমি দেখার জন্য। Thank you. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, borok thangnai, saboni thani thangnai, sabo sike kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Kaham chadi, kaham tongdi. North East hani jotoni slai chamung kothok mui Mongolian rokni chamung. Berma kwrwi mui thokya, mui motomya. Mui thokna hinkhe berma kaham wngna nango. Tiprasarokni chamung mui songthani berma samprumno nango. Omo hai kothok berma tabuk norok chawi manano. Aguli tongnairok nogo tongwino berma pai manano. Kokduk kaisa baino nogo sokphaiano, kwkrwk kaham khe Tiprasarok bai jai khe naikolwi snamjak berma kaham aguli tongnairokni bagwi. Hambai Group Mongolian bosong Tiprasarokni bagwi omo hai berma kaham snamwi tongo. Packet tei nangisa bai manthogo kaham kwkrwk berma 150 gram, 600 gram, 1 kg. Teibo kaham khe sawi manna khe tei berma kaham chanani bagwi tinini simino kwrwngsidi chini kokduk number 6009082359. Chini nikuma Hambai Group, Chakma Adam Complex, third floor, Chanmari, Agartala, West Tripura, India. Pin number 799006. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai. Tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khna rwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatio waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao jerok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi jerokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwirokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok koktwma channelni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok koktwma channelno rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.